Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Önemli haberim var sizä deyni. Türkiyedä halklararası muzıka hem folklor festivalleri Ankarada hem Silifki kasabalarında geçirildi. Elbetki, bu festivallerä Gagauziya uşakları da katıldılar. Yıldızlar, Valkaneş kasabasının Örnek halk oyun kollektivi, Çöşmä küüyün Çeşmä kardaşları oyun kollektivi hem dä büük sevinmeliklän isteerim açıklayım, ani Seftä halklararası festivalinä Kırılannar küüyün Şennik halk oyun kollektivi katıldı. Gagauziya evlatları gagauzların oyunnarını gösterdilär türk dünnesinä. Elbetki, büün studiyamıza musaafirlerimi çaardım. Studiyamızda Yıldızlar Örnek halk oyun kollektivinin öndercisi Sergey Boev. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Hem dä Şennik halk oyun kollektivinin öndercisi Gennadiy Radkov. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Türkiye festivallerindän, halklararası festivallerindän hoş geldiniz GRT kanalına. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız, nasıl keyfleriniz? Çok islää. Çok islää, çok ii. Bän dä sevinerim, ani bölä üüsek uurda festivallerä bizim uşaklar katılêrlar, siz dä onnarı getirersiniz. Nasıl geçti festival, nasıl oldu? Sergey, isteerim sendän başlamaa, çünkü Yıldızlar Seftä gitmeerlär bölä uurda festivallerä. Nasıl oldu? Angı festivaldän çekedelim? Ankaradan mı? Olsun. Ankaraya gittik iki gruplan. Bir Çeşmä küüyündän Новое поколение, bir dä Yıldızlar Vulkaneştän. Hem orada, hem burada bän onnarlan çalışêrım. Orada çok gözäl geçti. 16 ülkä vardı orada. Uşaklar bizim çok gözäl gösterdilär kendini. Bän onnar için çok meraklıyım. Ani bölä ülkedä gösterdilär kendini. Hem gösterdii zaman danslarımızı, bizi çaardılar enidän gelelim, hem dä Silifkeyä gidelim. O üzdän şindi Silifkeyä gittik şindi. Ne gözäl uşaklar gösterdilär oyunnarı, sevdirttilär kendilerini da hemen kablettilär teklif taa bir festivalä, taa bir ölä bir büük yortuya deyecez. Ne soy oyunnar getirdiniz iki kollektivdän dä? Gagauz oyunu vardı, moldovan oyunu vardı, karışık. Orada kim geldi, hepsi bir dans gösterdi, biz karışık gösterdik. Siz taa pek, taa gözäl hazırlandınız, taa meraklı. Da. Gözäl. Gennadiy, siz Seftä gittiniz bu festivalä. Nasıl uşaklar buldular, nasıl musaafirlär buldular bizim oyunnarımızı? Musaafirlär bizi çok gözäl karşıladılar. Bizdä usloviyalar çok gözäldi. Festivaldä açan oynadık, bizim danslar birazcık onnardan отличаться olêrlar. Ayırılêrlar. Da, ayırlanêrlar. Çünkü bundan çoyu beendi, çoyu patredä çıktı bizimnän. Başka da horeograflar bizä yaklaşırdılar. Sölädilär bizä bir спасибо. Ölä komplimentlär. Da, sölädilär bizä komplimentlär, patredä çıkardılar, biz nomerlarlan diiştik nomerlarlan, biz onnarlan svyazdayız. Da onnar sölää, ani çoyu beklämişlär bizi gelän yıla da. Bir şey olarsaydı, öteyä dooru bizi çaaraceymışlar. Çünkü çok beenmişlär bizi dä, benim dä kollektivimi, Sergeyin dä kollektivini. Da kendimdän dä isteerim sölemää, ani kendim dä çok beendim. Bizi gözäl karşıladılar, bizä gözäl baaşışlar verdilär. Biz dä bizim taraftan geeri kalmadık. Biz dä baaşış verdik onnara. Uşaklar da, ani ilk sıra çıktılar bizim küüdän. Da, uşaklar, ani çıktılar ilk sıra bizim küüdän. Onnar da pek sevdilär, çok beendilär, eni erleri gördülär. Çünkü onnar kendi küü kalêr başa, da onnar az gördülär. Burada srazu onnar çıktılar, Türkiyeyä gittilär da çok beenmişlär. Kaldılar büük, Ölä çok emoţiya, çok emoţiyalar var uşaklarda. Duygulu. Elbetki, küçük küücezlerdän uşaklar bekim taa siirek çıkêrlar bölä büük yortulara, ama inanêrım, ani sizinnän birliktä onnarın ölä yolu açıldı, açılacek taa ileri dä, hem dä taa başarılı da olacek. Saygılı siircilär, bizim var fotolarımız. Biz şindi birliktä görecez, nasıl geçti festival. Öndercilär dä annadaceklar, nasıl uşaklar katıldılar, nelär taa vardı festivaldä. Hadi bakalım. O şestviye olduydu bizim. İlk günü hepsi kollektivlär kortejlän gittik. Gözäl bayraklarlan uşaklar. Şen üzlü. Ardımızda Osetiya. Bu festivaldä dä dans ettik. Moldovan kostümnarı, ölä mi? Evet. Gözäl. Bizim horlarımız. Gözäl oyunnar. Orada da her gün başka ülkä gösterärdi master-klas. Biz dä gösterdik, onnarın danslar üürendik, onnar bizim danslar üürendi. Burada yıldızları görersiniz, he? Evet. Bu belediyeyä gittik. Belediyedä sizi karşıladılar. Karşıladılar, orada hediyeylän diiştik. Bunnar şennik, ölä mi? Bu benim Kırlandan uşaklarım. Ne kadar gözäl kızlar. Burada biz diişärdik hediyeylän. Baaşış, o точно. Burada da. Belli, ani uşaklar sevinerlär, ani geldilär, göstererlär kendini. Birär baaşış verdilär bizdä türklär belediyedä. Kendi oyunnarımızı göstereriz. Uşaklar büük havezlän katılêrlar bölä yortulara, bölä büük festivallerä. Uşaklar çok sevdi, ani deniz vardı. Dinnenmäk vakıdı da görerim, ani her gün denizdä yıkanırdılar. Yıkanırdılar. Gezinmişsiniz biraz, yıkanmışsınız denizdä. Biraz gördünüz te, görerim. Denizdä toplan oynadık. Uşaklara deyni, burada repetiţiya mı oldu? Denizdä oyun ölä, ani biri-birinin üstünä pinerlär, ani başına gibi olsun. İi, gözäl vakıdı geçirmişsiniz. Uşakların da çok-çok akıllarında kaldı. Tutaceklar akıllarında bu önemli günneri. Çünkü burada vardı nasıl görmää başka halkların da oyunnarını, kendi harakterini, kendi emoţiyalarını, kendi oyunnarının renklerini dä göstermää, bu çok-çok-çok önemli. Başlayacam sizdän, Gennadiy. Bilerim, ani siz ölä diil pek çoktan çalışêrsınız Şennik oyun kollektivindä önderci olarak. Nasıl toplandı kollektiv, nasıl oldu, kaç uşak sizdä var? Kollektivi bän topladım 1,5 yıl geeri. Diil çoktan, kollektiv bendä eni. Çeketti uşaklar hem çeketmedän, onnar bişeycik bilmärdilär. Yavaş-yavaş, 1,5 yılın içindä oldu çok, çok işledik, büük iş oldu. İki oyun biz etiştirdik koymaa, o iki oyunu da biz gösterdik Silifkidä, festivaldä. Uşaklarlan birazcık zordu hazırlanmaa. Neçinki çıkêrız ürkeyä da lääzımdı gözäl hazırlanmaa, ani uşaklar da göstersinnär kendini gözäl taraftan, ani bizi öteyä dooru da beensinnär, öteyä dooru çaarssınnar bölä gözäl festivallerä. Festivaldä bir beendim, ani orada vardı programma, то есть bizdä vardı vakıdımız hem dinnenmää, vardı vakıdımız hem dä işlemää. Постоянно göstermää kendini. Hem örnek olmaa, hem örnek almaa. Evet, dooru. Uşaklar beendilär, ani vardı deniz. Bu da sevindilär, ani hepsinnän bulduk, Annaştınız. Annaştık. Hepsinnän. Angı dildä lafettilär? Kim gagauz dilindä lafedärdi, kim rus dilindä lafedärdi. Tölä karışık, az annadı biri-birimizi, no tanışmaa kadar etärdi. Oldu. Oldu. Genç önderciysiniz, kolay mı, zor mu uşaklarlan? Uşaklar büük havezlän gelerlär üürenmää halk oyunnarını. Uşakların havezi var. Главное, bitmesin konţertlär, ani uşaklar vakıt-vakıdında aldınsınnar birazcık. Da olsun havez öteyä dooru gezmää. Bu, ani sölemää, поездка çok yardım etti. Uşaklar oldu büük, büük, gözleri açıldı. Da, gözleri açıldı. Onnar şindi büük havezlän isteerlär gelmää öteyä dooru bana repetiţiyalara. Gördülär, ani var возможность çıkmaa bizim dä Küüceezlerdän, Gagauziyadan çıkmaa aşırı devletlerä. Da, aşırı devletlerä dä onnar çok sevinerlär. Ötää dooru da savaşêrız koymaa taa gözäl oyunnarı, vakıtlan etiştirmää salt. Vakıtlan etiştirdiynän koyacez taa gözäl oyunnarı. İsteerim sölemää, ani uşaklar da kendini göstererlär çok gözäl, savaşêrlar. Yok, ani onnar haylazlansınnar, то есть işini göstererlär gözäl. Bän dä bundan kendim hodullanêrım. Bän dä bundan hodullanêrım. Bän dä kendimdän isteerim göstermää taa çok, taa gözäl oyunnarı koyayım. Ani uşaklar sţenaya çıktıynan, bän dä şennenim. Onnar da görsünnär, ani onnar da birindän geeri kalmêêrlar. Çok gözäl. O zaman bakacez, nasıl uşaklar gösterdilär oyunu, angısını siz hazırladınız maasuz bu festivalä. Hadi bakalım, sora studiyamıza dönecez. Çok gözäl olmuş oyunnar. Şennik kollektivi gerçektän şenlendirdi herkezini, sizi dä. Bizi dä çok şenlendirdi. O üzdän dä kollektivin adı koyuldu Şennik. Şennik, ani şenlendirsin herzaman, ne zaman da çıkêr sţenaya, neredä dä olmasınnar, kendi küüceezindä mi, ya da kasabalarda mı, ya da yurt dışında mı, göstersinnär kendilerini ölä üüsek-üüsek uurda, şenlendirsinnär insannarı. Sergey, sän dä çalışêrsın Yıldızlar kollektivindä. Nasıl sana, zordu mu, kolaydı mı toplamaa uşakları? Çünkü bilersin, ani önderciydi raametli Savastin Mihail, o çok zaamet, çok kuvet koydu bu kollektiv üüsek uurda çalışsın, üüsek uurda da çalışmalarıydı herzaman. Herzaman onnar da Gagauziyaya gelärdilär, Moldova meydannarına çıkardılar, sţenalarına. Aşırı devletlerdä diil bir sıra pay aldılar. Nasıl? İlk zaman zordu. Kendim dä bilerim, ne o kaybetmää rukovoditeli. O üzdän yok nicä dä brakayım da uşakları, ani kalsınnar kendileri ve şindi Savastinnän dä çok ii buluşuyorduk. Onuştan uşakları brakmak istämärdim. Sınaştılar bana. İlk vakıt zordu, şindi taa kolay. Ama uşaklar çok ii gösterdilär kendini ve göstereceklär kendini öteyä dooru. O üzdän bän çok meraklıyım, ani bän onnarlan. Biz dä. Var mı haves ilerletmää uşaklarda, sizdä oyunnarı, eni oyunnarı koymaa? Var. Haves dä var. Başka ülkelerä dä haves var gitmää. Onuştan tanıştım hepsinnän, kimnän var nicä orada. Da Makedoniyada çaardılar bizi, Uzbekistana, her erä çaardılar. Ama orayı çok zor gitmää. Kolaylık olsun. Sanêrım ki, ölä taa büük yaştan insannar görärkän, hem dä öndercilär görärkän bölä genç öndercileri, angıları ilerlederlär kulturamızı, Gagauziyanın kulturasını, sanêrım ki, yardımcı olaceklar da bizim dä festivallerimiz, bizim dä uşaklarımız taa çok festivallerä katılsınnar. İsteerim sorayım, nesoy oyunu getirdiniz, nesoy oyunnarı gösterdiniz? Şindi açan gittik, düşündüm, Ankarada dört dans başka gösterdik, burada da başka olsun. Onuştan Ankaradan sora iki afta her gün repetiţiya yaptık. Da iki dans başka, neyi bän koydum, onnarı da gösterdik orada. Etiştirdiniz? Zar zor etiştirdik. Ama dinnenmäk zamannarında uşaklar beki bakêrlar taa çok dinnenmää. Çok vakıt dinnenmää yoktu. Toplandık. Onnar bileydilär ki, başka ülkeyä gideriz, onuştan vıbor yoktu. Onuştan lääzımdı göstermää kendi talantlarını, nasıl herzaman da gösterärlär üüsek orada. İşte. Bizim var kolaylığımız, bakalım bir oyunu, sora studiyamıza dönecez. Sergey, taa bir kollektiv Çeşmä küüyündän sän getirdin bu festivallerä. İsteerim açıklayasın, annadasın. İlerdän Новое поколение adıdı. 3 yıl bän onnarlan çalışêrım. Gagauzça hep isteydim koymaa adını da bulamaydım. Şindi koydum Çeşmä kardaşları. Onnar da seftä çıktılar başka ülkeyä. Orada gösterdilär kendini çok ii. Ani ilk vıstupleniyada zor oldu biraz. Ani sţena başka, taa büük, başka ülkedä onnara zor oldu. İkinci, üçüncü konţertlerdä. Seftä herzaman zor. Ama bu büük stimul verer, ani taa ileri dä taa gözäl hazırlanmaa, taa gözäl göstermää kendini. O üzdän taa ileri dooru uje toplandılar da çok normal, ii oynadılar. Gözäl oldu, çalışmalarınız başarılı olsun. Bilerim, ani çalıştınız da orada, gösterdiniz oyunnarı, ama bilerim, ani dinnendiniz dä. İsteerim, bu programayı da açıklayasınız. Dinnenmää çok oldu vakıt, yani разгруженность была. Bir gün konţert avşamneyin, avşama kadar biz свободный, serbest. Dinnendiniz. Dinnendik. İli denizä gittik, ili uşaklarlan oyun oynadık, futbol, voleybol, karta, nesä vardı, oyunlu. Türkiyedä çok islää karşıladılar bizi. Üç gün doyurêrdılar. Neredä yaşaydık, kondiţioner vardı. Üç sıra. Kondiţioner nomerlerdä vardı. Üçär kişi yaşaydık. Çok, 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 çok gözäl oldu. Sizin bakışınıza görä, bu festivallär ne kadar önemli, ne kadar lääzımnı? Uşaklar tanıştılar başka ülkelerlän. Biz tanıştık başka horeograflarlan, onnarın da tanţlarına baktık. Başka harakter üürendik, yani uşaklara da, bizä dä çok islää. 52-nci serä geçer bu festival. Onnar 52 serä yaptılar onu, onnar bilerlär ki, ne taa lääzım yapmaa ii olsun, ili taa ne lääzım çıkarmaa. Onun için orada taa islää o hepsi geçti. Ama biz bileriz, ani bundan sora, halizdän siz, Gennadiy, taa da ii başlayacenız hazırlanmaa. Sanêrım ki, taa da çok uşak getireceniz. Uşaklar şindi paylaşaceklar kendi dostlarınnan, annadaceklar, nasıl oldu, nasıl geçti, da çoyun da taa çok havezi olacek katılmaa halkımızın oyunnarını üürenmää, bilmää, hem dä gözäl hazırlanmaa, hem dä gözäl göstermää kendilerimizi bölä burada festivallerdä. Saygılı siiredicilär, sanêrım ki, çoyunuz bekim bilmeersiniz, ama bu iki önderici, Sergey hem Gennadiy, siz Düzova türkü hem oyun ansamblisinin artistleri, oyuncuları, Konstantin Afanasyeviç Germen, onun üürencilerisiniz. İsteerim açıklayasınız kendi duygularınızı. Bu günnerdä onun duuma gününü nişannayacez, ölä bir büük festivallän. İsteerim birazcık annadasınız onun için, nasıl onu tuttunuz aklınızda, nasıl onun bu bilgilerini, dans bilgilerini götürersiniz kendiniz hem dä uşaklara da verersiniz. Konstantin Afanasyeviç никогда, hiçbir zaman küsülü gezmedi. O hep şendi. İlk zaman geldi Düzovaya açan, çok zordu. Yani onda çok büük opıt vardı. Her erdä, herbir ülkedä oynadı. Çok dans bilerdi. Bizi üüretti, yani sıfırdan çeketti. Yani kim bilerdi çok, onu da söledi, sän dä bilmeersin bişey, sän dä bişey bilmeersin. Ani hepsini üüretti sıfırdan. Hem çok, çok, evet, çok, çok gözäl hepsini yapêrdı. Onun gibili kişi yok. Bilmeerim, belki olacek, ama o kadar çok ii kişi, bilän kendi işini, bän taa görmedim. Ama çok derslär, ölä çok örnek oldu herkezinizä, ani o kadar da, gerçektän söleerim, ani mayıl olêrım, ani onun talantı, onun çalışmaları sizdä kaldı, sizin talantınıza geçti. Siz dä bu talantı uşaklara verersiniz. Gennadiy, senin aklında ne türlü kaldı? Çeketmedän biz onunnan вообще konuştuk. Bän kendim oynadım Kolitedä Altın Çeşmä. O bizä var uğradıydı, koyduydu bizä bir oyun. Orada biz onunnan konuştuk. O gördü bizi. Da çeketmedän dört kişiyi ayırdı. Bän dä o dört kişinin arasındaydım. Çaardı bizi Düzovaya oynamaa. Biz küçüktük, 15-är yaşındaydınız. Biz ilkin annayamadık, ne olêr. Biz gittik, bizä deyni nicä birazcık zordu. Zordu, neçinki o уже başka уровень. O ölä bir insan, ani o işindä, onda yoktu ayırma. Bunu çok beenärdim, ani yoktu ayırma. Sţenada herkezi bir. Herkezi bir türlüydü. Dooru. Açan уже çıkardık dışarı oyundan sora, biz konuşardık nicä bir dost. Dostlar. Evet. Beenärdim onda bir iş, ani onun vardı büük opıtı. O koyardı ölä oyunnarı, ani çoyu bizä aykırı biraz gelärdi, neçinki biz bölä yok taa gördüydük. Onun O ani işledi çok erlerdä ani işledi. Движениялар çok gözäl koyar движениялар. Canım acıyêr, ani o insan etiştirämedi çok koymaa bizä. O bizimnän 5 yıl, deyni bennän 5 yıl işledi. Çok işlär etiştirämedi koymaa, onun kafasında vardı çok ideyalar. No te şindi günnerdä onun olacek duuma günü. Beni dä, benim dä uşaklarımı çaardılar festivalä oynasınnar. Da isteerim, ani bän dä katılayım oraya. Ani bendän dä bir parça вклад olsun. Ani bän dä durgunmêêrım da savaşêrım ondan. İlerletmää. Ha? İlerletmää onun işini. İlerletmää onun işini öteyä dooru. Onun metodikalarını, onun ölä çalışmaları gençlärlän sizin aklınızda, sanêrım ki, kaldı da siz kendi praktikanızda onnarı alêrsınız mı esaba? Ani bekim çıkarkana sţenaya uşaklan bişey lafedärkän, uşaa üüredärkän geler mi bekim aklınıza, a nasıl Germek bunu yapardı, nasıl ondan örnek? Подсознательно hep kalêr sendä, sän istämeysän onu yapêrsın. Yani şindi babandan alêrsın, nesä ani göstermää başkasına, sän bilmeersin, ani yapêrsın onu, ama başkası görer. Burada da aynı, hep ölä. Biz ne gördük çok önemli kişidän, onu istämeysän yapêrsın. Yani kim çok biler Konstantin Afanasyeviçi, o görer, ani nesä alêrsın ondan da. Çok aklıma geler, şindi büün repetiţiya vardı, öbür günü geldi repetiţiya, bän uykuda gördüm bu dansı, şu движениялары diiştireriz. O çok, çok ölä olêrdı. Ölä, onun canı büün dä bizim aramızda. Kultura evindä, Düz Avada gerçektän, hem dä onun çalışmaları çok-çok yıllara kalacek bizdä, kalacek sizin akıllarınızda. Şükür ederim, ani siz dä ilerledersiniz onun çalışmalarını. Sanêrım ki, inancan gelmeer, ani Gena hem dä Sergey, ani, bilmeerim, düşünärdiniz mi, ani geldiykän sţenaya, geldiykän üürenmää oynamaa, kendiniz dä üüredici olacenız? Hiç. Yoktu вообще aklımızda. İsteerim saa ol sölemää Viktor Petroviçä dä. O bendän çeketti hem küçüktän, o beni kaldırdı ayaa. Da, onun için bän kendim dä ilerlederim kendi işimi. Hem, в принципе, ani Kotovskiy, o bana çok yardımcı oldu, verdi o kollektivi. Herzaman bana yardım eder, lääzımsa kostüm, lääzımsaydı muzıka, bunda problem yok. Da salt onun için bän buluştum Konstantin Afanasyeviçlän dä, da tölä baalantı bir oldu da, çok isteerim sölemää saa ol. İkisinä dä isteerim saa ol sölemää. Bän onun için dä üürenmää gittim, юридическийдä, ani пограничник işleyecäm. 3 yıl işledim, braktım, ani uşaklarlan kalmaa. Etiştirämedim, uşaklar, bän düşündüm, ani taa önemli bana, ne kadar o iş. O üzdän dä kaldım uşaklarlan. Bu festivalä, Germek oyunu festivalinä yıldızlar da katılaceklar. Nasıl hazırlanêrsınız, hem ne kadar sizä önemli bu festival? Türkiyädän şindi geldik, onun için taa çeketmedi, sabaa diil dä büün repetiţiya var. Büün çeketecek işlemää pazar için. Ne kadar önemli uşaklara hem sizä bu festival? Bana çok önemli. Bana sordular, olacenız mı? Benim %100 olacez. Neredä olsak, biz geleriz. Gelän festivallerä katılacenız mı taa? Aşırı devletlerdä hazırlanmaklar olaceklar mı? Katılacez. Katılacez da gidecez, gösterecez gagauz halk oyunnarını da. Ani bizi çok erlerdä üürensinnär, sevsinnär bizi. Hepsi yardımcılara saa ol sölemää isteeriz, ani yardım ettilär. Hem ikinci poezdka, hem ikinci poezdka. Taa ileri poezdka olarsa, yardımcılara genä saa ol söleerim. Bän dä isteerim sizä saa ol söleyim, hem dä bütün sizin kollektivlerinizä, neredä siz çalışêrsınız, neredä ilerledersiniz üüsek uurda kendi çalışmalarınızı, üüsek uurda gösterersiniz gagauzların oyunnarını. Gerçektän sevindirer, ani oyunnar, biz onnarı göreriz diil sade bizdä, Gagauziyada, Moldovada, ama aşırı devletlerdä dä. Hem dä sevdirersiniz kendinizi, sevdirersiniz hem dä bildirersiniz Gagauziyayı başka aşırı devletlerdä. Saa olasınız deerim sizä. Saygılı siircilär, studiyamıza büün geldi musaafirlerimiz, Şennik oyun ansamblisi öndercisi Gennadiy Radkov hem dä Yıldızlar hem Çeşmä kardaşları oyun kollektivlerin öndercisi Sergey Boyev. Saa olasınız. Çalışmalarınız başarılı olsun. Taa çok görelim sizi sţenalarda, taa çok görelim ölä uşakları büük-büük havezlän, ölä sevineräk sevindiräsiniz bizi, hepsimizi, Gagauziyayı. Saa olasınız. Saa olun. Saa olun.